Wow, lihat teman-teman. Ini ada mainan yang hanyut teman-teman. Waduh, apa saja ini? Ayo kita periksa ya. Wah, bagus-bagus teman-teman. Lihat. Widih. Hah? Ini apa? Ini kita tata dulu ya. Kita tata dulu. Wah. Ini ada eskavator teman-teman. Mantap. Oke, kita kumpulkan ya. Hihi. Selanjutnya, apa lagi ini? Wow, lihat. Ini adalah tank tempur. Wah, keren ya. Kita kumpulkan juga ya. Wih. Selanjutnya, apalagi ini? Wow, ini ternyata sebuah lokomotif kereta api. Mantap. Ayo kita kumpulkan. Wow. Ini, ayo kita cari lagi ya teman-teman ya. Kita cari lagi mainan yang hanyut di sungai teman-teman. Mana ini? Wow, lihat. Ada lagi yang hanyut. Ayo kita periksa. Widih, ayo kita tangkap teman-teman. Kita tangkap. Oke, sudah kita tangkap. Nah, sekarang kita taruh di atas ya. Wah, ini memuat apa ini? Wow, ini ternyata mobil tangki. Keren. Kita kumpulkan. Selanjutnya, apa lagi ini? Widih, sebuah helikopter teman-teman. Mantap. Kita kumpulkan juga. Selanjutnya, apa lagi? Wow, sebuah bus tayo. Oke, kita kumpulkan juga ya. Wah, sudah dapat banyak teman-teman. Lumayan. Apalagi ini? Widih, ini sebuah truk pasir. Oke, kita kumpulkan. Lumayan. Selanjutnya, apalagi ini? Wow, ini ternyata sebuah perahu layar. Mantap. Kita kumpulkan juga ya teman-teman. Oke. Wow, dapat banyak. Ayo sekarang kita cari lagi. Widih. Lihat teman-teman, ada yang hanyut lagi. Wow, mantap. Yuk kita taruh di atas ya. Kita periksa. Ini isinya apa saja? Waduh. Ini sebuah kapal terbang. Keren. Kita kumpulkan juga. Selanjutnya, ada apa lagi ini? Apa ini? Wah, sebuah mobil silinder. Mantap. Kita kumpulkan juga ya teman-teman ya. Widih, bagus sekali. Selanjutnya, ada apa lagi ini? Waduh. Ini sebuah speedboat. Keren. Kita kumpulkan juga.
Apalagi ini? Wow, ini sebuah pesawat jet, teman-teman. Keren, kita kumpulkan. Mantap ya. Selanjutnya, apalagi itu? Wow, ternyata sebuah mobil ATV. Keren, kita kumpulkan. Terima kasih teman-teman sudah menonton. Sampai jumpa lagi. Dadah.